Good afternoon, good afternoon, guys. Maulan na hapon po sa inyong lahat. Ayan. Maupay nga kulop han ngatanan nga mga kasangkayan dida ha Samar, ha Payokot, Palogan, Western Samar. Ayan. Galing po kami sa bahay po namin sa Tracy, syempre. Pauwi na po kami ng Las Piñas. Ayan. Dito po kami nakasakay palagi sa, ano, Walter Mart ng Tracy. Syempre, binabaybay po itong galing Walter Mart, binabaybay po papunta sa, ano, syempre, unang dadatnan po yung General Trias. Syempre, pauwi po kami. Galing po kami sa bahay. Syempre, balik-balik lang po kami, mga kasangkayan. Oh. Ito po an amon ginaagihan para makauli po kami ha Las Piñas. Ito po, binabaybay po namin. Papunta po ito sa General Trias. Galing po kami sa Tracy Martires, kung saan po kami nakatira. Yun po talaga ang aming tuluyan. Permis na residential na po namin ang Tracy Martires. Kung saan sa Tracy po, kami po ay taga Cabuco. Ayan. Cabuco, Tracy Martires, summer homes po kami, ha. Ayan. Doon po kami nakatira. Yan po, yan. Paparating na po kami na. Ito dito, ano pa rin po ito dito? Tracy pa rin ito. Tracy. Kasi ang end po ng Tracy, pagpasok po, pag end po ng Tracy ay ang ano na po yan, General Trias. Pero ito dito po ay Tracy pa rin po. Siyempre, binabaybay po rin po namin ang Tracy. Papunta po sa General, sa Gen Tri kung tawagin. In short, General Trias. O, di ba? Ganun talaga ang buhay natin, mga kasangkayan. Alam mo naman, sa hirap po ng buhay dito sa Maynila, siyempre, kailangan po natin magkaroon po tayo ng permanenteng balay. Kay kun waray kita didi balay, kahira, kakuri man pag titigad didi. Agoy. Kaya kinahanglan gud talaga, mga kasangkayan, na may-ada kita nga kalugaringon nga panimalay kay an kakuri gud kun hanggat makuan kita malagas na, waray kita balay. Panimalay, maupay ito kay may panimalay kita, kay may kalugaringon kita, di na la kita magpipili, ano. Alam mo, yana, sige la an pabirubilta la didi, makadto kami sa balay, mauli kami dito sa Tracy, mabilta kami didi ha kuan, ha Las Piñas. Pero harapit na, mga kasangkayan, didi na kami mapermis, di na kami magpauli-uli. Makadto na la kami, kung halimbawa, magpapabulong kami han akon asawa. Pero kung diri kami magpapabulong, didi la kami permi ha Tracy. Kay didi naman kami talaga permis ma-stop. Amo naman it amon lugar kung diin kami, taga diin na kami talaga, hani, taga didi kami. Han adto, taga didi ako sa Samar. Oo. Pero yana, kay adi man ako ha Manila, tikang pa han 1990 ako didi nag-uli ha Manila. Ala, tikang han 1990 na didi na ako Manila. Adi ako han, didi ako Las Piñas na-stop. Pero siyempre, kinahanglan gud nga magkamay-ada kita kalugaringon nga panimalay, kay di kita pwede nga magkikinuha kita. Di kita minsan pag pinagpili balay, kay waray man kita, kuan, pag naglagas kita, waray man kita pera na, siyempre, ato mga puro kay mag-arasawa man ito. Niya kay may mag-arasawa man ito. Naturalmente nga, kinahanglan kita hini mga sangkay nga may-ada panimalay kay malayo man ito, magkikinuha man kita nga waray kita panimalay, magpipiniti. Ata kay waray man kita kwarta. Amo ito nga kinahanglan nga may-ada kita kalugaringon nga panimalay. Di ba, ano, sangkay? Oh, kaya kinahanglan, sangkay, nga magkuan gud kita, yana, magkuan gud kita nga magkaroon kita. Yana kay may-ada na, amo na gud, permis na kita didi maglugar kay amo it amon lugar didi na, permis na gud ito. Waray na gud mahihimo kita hito kay amo it amon kuan, amo it amon kapalaran nga magkamay-ada kita didi hini han harayo nga lugar. Oo. Pero maupay ito kay di na mapwede, ano, nagbabayaran na kuan, ano, kuryente at saka tubig at saka, siyempre, panimalay diri na. Kay magastos na ito kung dako-dako ata. Kay galing kung magpipili ka ng balay kay kadako. Oo. Ano ito? 5,000 gad ito. Ata maabot ka pati tubig at pati kuan kuryente, maabot ka 10,000. Kaya daw kay pwede na ito pagkaon. Pwede na ito aton pagkaon. Yan kay didi tambayan kay gutiman la. Amo ito nga karon naman didi kami ma-start. Oh, yana. Kay, oh, Maupay, may kay nagamay-ada kami dinhi. Kaupay kay may-ada na kami iristaran. Anhani kay waray. Yana kay may-ada na, maupay naman ito kay makakaistaran kami yana. Harapit-harapit na yana, kakatapos na sini nga hall didto. Madidto na kami. Oo. Amo ito, mga kasangkayan, kay katuroy gad namon nga magkalaw-karay ko na kami. Oo. Hulyo, katapusan, madidto na kami. Maistar na kami didto. Yana, didi la anay kami, ano. Oo. Kay kinahanglan ko didto. Amo, kaya mga kasangkayan. Amo na yana. An kinahanglan ko didi ha Maynila, may kalugaringon ka kay balay kay kun waray ka balay, kay mahirap ka didto makuri. Kay mauubos at salapi didto pagkinuan. Amo ito naman kuan. General, ito didto, gentry na ito didi. Oo, gentry ito ay manggahan na, oh. Manggahan na, gentry na ito. Tas didto kay makuan, makikita mo niyan, didto kay Walter Mart han gentry. Oo. Amo ito, makikita mo, ito, manggahan, manggahan, Walter Mart ng gentry at saka manggahan. Amo ito. Ata, kay utong kuan didi, ano, kay otro man kita niyan, ma-video man kita otro. Ha, didi na la ato, makuan kita, utong kuan didi ha, mga sangkay.